Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chileuka ndi mdzangayo Savita Wilima. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati boma limanga malo azaukachenjede ku PIM ngati njira imodzi yolimbikitsira masomphenya a m'busa John Chilembwe. A Daniel Chapo awalumbiritsa ngati president wa dziko la Mozambique. Mabungwe ena omwe si aboma ati boma likuyesetsa kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto m'dziko muno. Takulandirani nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma limanga malo azaukachenjede ku PIM ngati njira imodzi yolimbikitsira masomphenya omwe m'busa John Chilembwe anali nawo. President Chakwera wayankhula izi pamwambo wokumbukira m'busa John Chilembwe boma la Chiladzulo. Secret Segula wadza ndi zambiri. Anthu ochokera m'madera osiyanasiyana, akuluakulu a boma ndi akuluakulu a zipani zotsutsa boma anasonkhana kulikulu la mpingo wa Providence Industrial Mission kuzakhala nawo pa pemphero okumbukira m'busa John Chilembwe. Atafika pamalowa, mtsogoleri wa dziko lino ndi mayi wa fuko wa dziko lino, mayi Monica Chakwera, anayala nkhata pa mwala wa chikumbutso motsatizidwa ndi mkulu wa asilikali, mkulu wa polisi ndi ena. Mwambo utatha, President Chakwera anakasina buku la lendo mwambo wa mapemphero usanayambe. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pamalowa, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma limanga malo aukachenjede ku PIM ngati njira imodzi yolimbikitsa masomphenya omwe m'busa Chilembwe anali nawo. Dr. Chakwera walamulanso nduna ya zaumoyo kuti ibweretse galimoto la ambulance pa chipatala cha PIM mafika pa 15 mwezi wa mawa. Dr. Chakwera atinso apeza akatswiri ku Italy omwe akukambirana nawo zothandizana pokonza nyumba za aphunzitsi pa sukulu ya pamalowa. Chifukwa nyumba za aphunzitsi amadandaula pano zija napezanso kalewena woti akonze atimangire. Kodi lero mpachani pa 15? Ndiye kuti pano pa 15 na Ministry of Health muonetsetsa ambulance yabwera pano. Mwezi wa mawa. Osati chaka cha mawa, mwezi wa mawa. Komanso inu Alliance muonetsetse kuti mavuto aja amadandaula aja atheretu. Tisamamvina pa mdzimodzi aya. Tiye ntikoze zinthu izi potumikirana chifukwa mzimu wa John Chilembwe udali umeneyo. Nduna yona za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Richard Chimwendo Banda ati ndi okondwa kuti lero kamba katsikuli akumana komanso kugwirana chanza ndi atsogoleri otsutsa boma osiyanasiyana zomwe zisonyeza umodzi komanso kulolirana. Ndipati nkuthokozeni a president chifukwa mtima wokhazikitsa bata ku dziko, mtima wokuti tidziyanjana lero zakoma ndapatsa moni akweni nasowa akweni mmakukondani ndipo nakusowani ndagwirana nanu dzanja. Mtima umenewu wa president inu mmafuna kuti anthu tizikhala limodzi, tidziyanjana limodzi. Tisamadulirane malire kuti iwe kwanu nduku, iwe kwanu nduku. Mmalawi aliyense adzibwera nkukhala mmalawi. Kuti mtendere ubwere mdziko a president nzofunika. Mwa ichi munakhazikitsa umodzi day. Amalawi tonse tiyanjane. Tidziwala kuti ine ngwa Congress, ine ngwa DPP, ine ngwa UTM, uyo ngwa PDP, uyo ngwa chani zipani zina zija UDF. Koma mmati tonse tizikhala limodzi ngati Amalawi. Ndipo mkulu wa mpingo m'busa Wilson Mitambo amikira Dr. Chakwera kamba kuthandiza mpingo kulondoloza malire a malo ake. Malo mwa mpingo wonse tifuna tikuthokozeni mwapadera. Chifukwa mumathamanga ife tikapereka pempho pamaso panu. Timadziwa kuti ife ndife ana anu ndipo tili kumtima kwanu. Ndikuyankhula ichi bwana wanga kunena kuti chaka chatha tsiku ngati lero papupeti ngati yomweyi tidakupemphani. Bwana, tili ndi vuto pamalowa 93 acres ija ena afuna amangepo nyumba zawo simunakondwe ndipo tinaona mukutenga action mofulumira. Lero ndimati tikuthokozeni bwana mudakali ndi moyo kuti ife ndoyamika kwambiri. Ntchito
idayenda bwino, tidagwira ntchito ndi anyamata anu amene munatipatsa yochita retrace boundaries ya malo ano, ndipo ife ndife othokoza. Pamwambowu Dr. Chakwera wapereka 5 million kwacha pokumbukira tsikuli. Mwambo wa chaka chino unali pamutu oti bwerani kwa ine muzapeze mpumulo kuchokera m'Baibulo m'buku la Mateyu 11 verse 28 mpaka na 30. Secret Segula, MBC, Chiradzulo. Padakali pano boma layamikira Amalawi omwe anakhala nawo pamwambo kumbukira Mbusa John Chilembwe kamba kusunga bata komanso kuonesa mgwirizano pamwambo wa chaka chino. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkuyu anena izi ku PIM mboma la Chiradzulo pakutha pamwambo okumbukira Mbusa John Chilembwe. Akunkuyu omwenso ndi mneneri wa boma anati President Chakwera akupitiriza kutsindika kufunika kupangira zinthu pamodzi mwa mgwirizano pothana ndi mavuto mdziko muno. Lero lotaona mwambo osangalatsa kwambiri, mwinanso mwambo umene uli oyambirira kukhala mwambo wonetsera umodzi pa tsiku lokondwerera malemu John Chilembwe. Mbusa John Chilembwe adafuna anthu adzikhala olumikizana pamodzi, okondana, chimenechi kumasowa mwa atsogoleri athu. Koma kwa nthawi yoyamba adzaona kuti President Lazarus Chakwera wakhala chithunzithunzi cha John Chilembwe pobweretsa anthu azipani zonse pano. Mwaona panali pano AUTM, AUDF, ADPP, chosangalatsa chimodzi ndi chakuti President Chakwera kufika malo ano azipani zonse kuombera manja President Chakwera. President Chakwera kuyankhula anthu a DPP kukweza manja mwamba kuimbira manja Lazarus Chakwera. Chifukwa chakuti chani chimene amachiona ndi kuchikhumbira mwa Mbusa John Chilembwe akuchiona mwa Mbusa Lazarus Chakwera amene akutsogolera dziko la Malawi padakali pano. Boma lati chaka chino liyamba mwachangu ntchito yopereka zipangizo za ngongole ya ulimi ya bungwe la National Economic Empowerment Fund NIF, ncholinga choti alimi adzakhale ndi nthawi yokonzekera bwino pa ulimi wawo wa chaka chamawa. Mkulu wa bungwe la NIF Humphrey Mjetseni ndomwe anena izi mboma la Zomba pamwambo okhazikitsa ntchito yopereka fetereza wa ngongole kwa alimi akuchigawo chakumwera. Zambiri mulipoti la Simeon Boys. Polankhula pamwambowu Mjetseni ati bungwe lawo lamva madandaulo omwe anthu akhala akupereka pakuchedwa kwa kulandira kwa zipangizozi, ndipo aonetsetsa kuti pofika mwezi wa Julayi chaka chino anthu ayambe kulandira ngongoleyi. Alimiwa amene kuwapatsa fetereza kwambiri akumatenga pagulu, ndiye kuti pagulu paja taapatsanso mphamvu agulu kuti akangoona wina akupanga chibwana amulande fetereza ise agawani iwo wagwiritse ntchito. Cha namba 4 monga maoneramo tikuyendera pogawa, tikuyendera tichitaso raundi ina yoona mindayo kuti ikuchita bwanji, ndiye ngati wina kwatinamiza pa stage imeneyo tiona mochitira naye mwake kuti tione uzikhala bwanji. Koma tayika ndondomeko zokhwima kwambiri, komanso choposetsa kwambiri chimene inu atolankhani mutifalitsire nchonena kuti chaka chamawa programu iyi iyamba July, ndiye already alimi tikauza kuti programu iyi iyamba July kuti anthu alandire nthawi yabwino, ndiye kuti ni mangolomera kale kuti amene achiteza chibwana chaka chamawa chimuphonya chifukwa programu iyi iyamba nthawi yabwino komanso ikhala ya ndalama zambiri. Mlendo olemekezeka pamwambowu nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati anthu asalowetse ndale ku ntchitoyi poti ikuyenera kupindulira aliyense. Kuti alimi ndale zawo kapena chipani chawo cha alimi ndiye kumunda. Alimi sitimatengera kuti mulimi uyu ndi wa UDF, uyu ndi wa DPP, uyu ndi wa chipani chanji wa MCP. Zinakhaza kuti ndizotengera ndale ndoti bwezi tatenga zimene zimkupatsa anthu amene ala MCP okhaokha. Koma tikupatsa wina aliyense posatengera kuti munthu wa chipani chanji. Pano pali anthu amene azipani zosiyanasiyana. Koma onsewo amalima, ali ni minda onsewo akusowa zipangizo. Kotero anthu amene amapanga ndale palibe ifuta alowerelepo ndi nkhani za ndale, koma athandizire kuti alimiwa akalime foti kamakagula chimanga kapena tikamadya aliyense amakhala ndi njala siyang'ana chipani siyang'ana nkhope. Tikamakagula moja timagulitsanso kwa wina aliyense. A President Chakwera akufuna kufikira wina aliyense. Kaya deralo limakamba za wina wa ndale kapena deralo lili ndi anthu ena otsatira chipani china amene amatumikira kumeneko, koma President Chakwera akufikira pena paliponse. Pokhazikitsa ntchitoyi mboma la Zomba ANIF apereka matumba a fetereza wa ngongoleyu kwa magulu a alimi ku madera a mfumu yaikulu Mlumbe komanso mfumu yaikulu Malemya. Padakali pano bungwe la ANIF lapereka kale ngongole ya zipangizo za ulimi kwa alimi okwana 790 kuno ku Zomba za ndalama zokwana 444 miliyoni kwacha. Zaid and
kuchokera kuno kuzomba ndine Simeon Boys. unduna wa zamalonda ndi mafakitale ukulimbikitsa magulu a ulimi kuti adzigwiritsa ntchito njira zamakono zamalimidwe kuti adzitha kukolola zochuluka pamalo ochepa ndi kupanga phindu lochuluka pa ulimi wawo. nduna mu ndunawu a Sosten Gwengwe anena izi pomwe amayendera cooperative ya alimi yotchedwa Team North ku Lupaso mu mzinda wa Mzuzu, yomwe inalandira thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la Agicom. Chimwemwe Milulu wadza ndi zambiri. Cooperative ya Team North inayamba mchaka cha 2018 ndi alimi 10 ndipo pofika tsopano ili ndi mamembala okwana 56. Wapampando wa gululi lomwe ndi la ku Lupaso mu mzinda wa Mzuzu Achimwemwe Siwale ati thandizo la ndalama lomwe analandira kuchokera ku bungwe la Agicom lawathandiza kumanga malo osungira zokolola zawo, kugula tractor ndi zipangizo zina zogwiritsa ntchito pa ulimi wawo. Tikamalima soya uja tizimusintha zikhala mafuta ophikira kuti tizigwiritsa mafuta ophikira. Kaya ndi nteza tisinthe nteza uja ukhale chiponde, ndimene tikufuna kuti tikhale kampani yopanga zinthu zoyitaita osati kungogulitsa kuti makampani ena amene azikapindula kwambiri, koma ifeyo phindu lonse yayikulu lizichokera pano pa cooperative yathu ya Team North. Atayendera gululi nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe inati mpofunika kuti magulu otere alimi adzigwiritsa ntchito luso la makono polima mbewu zawo ndi kuonjezera mphamvu kuzokolola, popeza misika ya zokolola ndi zinthu zina zomwe angathe kupanga ilipo yambiri. Pamene chiwerengero cha anthu chikupitirira kwambiri kukwera, tiyenera kuganiza kuti kodi kuchokera pa ekala yomwe ija ya chimanga, ekala yomwe ija ya soya, ndingatulutse zochuluka bwanji kuti ndadyetseno anthu amene akuchulukira. Ili ndi vuto la chaka chino, ndi vuto la chaka chamawa, komanso tiziganiza kuti zaka 5 zikubwerazi, zaka 10 zikubwerazi, zaka 50 zimene zikubwerazi, kuti kodi ana athu adzapezeke kuti ali ndi chakudya chokwanira. Mankhwala ake ndi teknoloji, kuti maloche pa omwewo koma tikukhalapo ndi zochuluka zimene tingathe kukolola, kukwanitsa kudyetsa dziko, kukwanitsa kugulitsako kunja, kukwanitsa kuti pa nkhani ya zanjala tizikhala kuti tathana nayo. Ndiye timalimbikitsa kuti asangoona mbali yoti talima, azionanso kuti kodi chaka chamawa kuti tipindule kuposa chaka chatha ndi teknoloji iti imene tingathe kugwiritsa ntchito. Mkulu wa bungwe la Agicom m'dziko muno a Ted Nakhumwa ati akhutira ndi momwe cooperative ya Team North yagwiritsira ntchito thandizo la ndalama lomwe analandira. Tasangalala kwambiri kuti tidapasa chithandizo 187 million Malawi kwacha. Iwo sadapereka 10% yawo pa ndalama imeneyo, ndiye kuti anayamba kugwira ntchito yawo. Monga mukuona pali warehouse yabwino kwambiri yomwe yamanga ndi njira ndi ndalama imeneyi, komanso agula tractor Massey Ferguson ndi zipangizo zogwirira ntchito za tractor. Ndiye panopo amatiuza kuti panopo alikalikiriki kulima. Gulu la alimiri lati chaka chino lalima nyemba pa munda wa mahekta 35 ndinso soya pa mahekta okwana 100. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Chileuka ndi mzangayo Savita Wirima. Tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wati boma limanga malo azawo kachenjede ku PIM ngati njira imodzi yolimbikitsira masomphenya a Mbusa John Chilembwe. A Daniel Chapo awalumbiritsa ngati president wa dziko la Mozambique. Mabungwe ena omwe si aboma ati boma likuyesetsa kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto m'dziko muno. Abalaim, kumajere kuno ngati simnabwereko, muponyana nzinthu za nkhaninkhani. Kuno kuli nyama zosiyana-siyana, zija zikulu amati zisanu, muzipeza kuno. Kumaiko kwina kulibetu.
takulandiraninso nkhanizi. Mabungwe omwe si aboma motsogozedwa ndi bungwe la Human Rights Consultative Committee ndi Malawi Black Economic Empowerment MABLEM ayamikira bungwe la NOCMA poyesetsa kuti mafuta azipezeka mdziko muno. Polankhula ndi MPC atayendera malo osungira mafuta kumatindi mboma la Blantyre, wapampando wa bungwe la HRCC a Robert Nkwezalamba anati anakayendera malowa pofuna kumvetsetsa momwe zinthu zikuyendera ku bungwe la NOCMA. Iwo ati amafuna akatsimikize ngati mafuta ochokera kutanga akufikadi mdziko muno. Ankwezalamba ati posachedwapa akhala kukumana ndi akuluakulu a boma pa nkhani za momwe dziko lino lingachitire pothana ndi mavuto amafuta. Iwo akufotokoza kwa olemba nkhani wathu Kumbukani Phiri. Ngati bungwe loyang'ana mafulo anthu komanso loyang'ana anthu a business a Malawi, bungwe la Malawi Civil Society Black Economic Empowerment mokhudzidwa ndi kusowa kwa mafuta mdziko muno, takhala tikutenga ndondomeko yoyankhula ndi akuluakulu adindo ku Reserve Bank, akumela ku NOCMA kufuna kumvetsetsa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Inde tikudziwa nkhani za kusowa kwa ndalama zakunja forex ndi nkhani yayikulu, komabe tinafuna tifike pa ground chifukwa tinatsimikizidwa kuti petrol akubwera kuchoka kutanga omwe boma la saina ubale ndi dziko la Kenya wakhala akufika mdziko muno matrako oposa 100. Ndiye tinatsatira kuti tizaone kuti kodi kuno kumatindi kumene amafikira petrol wa NOCMA wafikadi ndipo atafika waenda bwanji. Ndiye tatsimikizidwa kuti kwa iwo udindo wawo umathera ponena kuti apereka mafuta aja ndipo atsimikiza kuti matrako oposa 17 akutanga komanso ena amene amachokera ku Mozambique kuchoka ku Beira ndi kunaka akhala akumabwera kudzapereka mafuta amenewa. So tauzidwa zambiri makamaka za ntchito yawo yosunga mafuta ndikuonetsa kuti akupezeka mdera la kumwera kuno. Chabe kuti mwina malire awo amathera popereka mafuta awo, koma kuti mafuta apezeke mwina pa Nyamba filling station kapezeke pati ndi udindo wa eni company nde tikuyang'ana nawo ngati a Puma, a Total, Simso, onse amene ali ndi makampani obweresa mafuta mdziko muno. So awo ndi amene amaganiza kuti mwina tipereke pakuti. So koma tikayang'ana mbali yayo akuyesera ndipo akugwira ntchito yotamandika kuonetsa kuti pali dongosolo loti anthu atenge mafuta. Tikunena pano mafuta alipo, matraki mwina ndochepa sanaduse 5 kusenza kuti mwina yavuto tikhala la anthu odzatenga mafuta koma kunoko mafuta akuoneka. So chikhumbokhumbo chathu kuti tiyapemphe ndipo talimbikitsa kuti apitirize magwiridwe awo ntchito. Mbali ina tipitirira kuyankhula ndi aboma kuti tione kuti kodi angathandizidwe bwanji kuti mwina mavuto amene timakhala nawo asamachitika. A Daniel Chapo achipani chomwe chakhala chikulamulira kwa nthawi yayitali mdziko la Mozambique cha Frelimo awalumbiritsa ngati president wa dzikolo. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi ndiye mwana akayimirira mtsogoleri wa dziko lino kumwambowu. Dr. Usi abwerera kuno kumudzi mawa. Tili ndi zambiri mulipotiri. Mtsogoleri wachisanu wa dziko la Mozambique Daniel Chapo awalumbiritsa pa mwambo omwe wachitikira ku Independence Square ku Maputo, komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anayimirira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Enanso omwe anali nawo pa mwambowu ndi monga atsogoleri opuma a dzikolo a Joaquim Chissano ndi Armando Guebuza, komanso omwe angotsirizitsa ntchito yotsogolera dzikolo a Filipe Nyusi, President Cyril Ramaphosa wa dziko la South Africa, komanso mtsogoleri wa dziko la Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo, pamodzi ndi akuluakulu oposa 2000 oyimirira maiko ndi mabungwe pa dziko lonse anali nawo pa mwambowu. Mawu ake mtsogoleri watsopanoyi Daniel Chapo yemwe ndi wachipani cholamula anati kukufunika kukonzanso ntchito za boma kuti ziziyenda bwino. Iwo ati kukufunika kulimbana ndi katangale ndi ziphuphu komanso kugulitsa makampani a boma omwe sakupindulira boma. President Filipe Nyusi yemwe wangotsiriza udindo wake walangiza anthu kuti akhale ndi umodzi pothandiza mtsogoleri wa dzikolo watsopanoyi. A Daniel Chapo anabadwa mchaka cha 1977 mdera la Sofala ndipo ndi katswiri wa zamalamulo komanso ndi mtsogoleri woyamba kulamulira dzikolo mwa anthu omwe anabadwa dzikolo litalandira ufulu wake mchaka cha 1975. Iwo anapeza mavoti oposa 65% atagonjetsa chipani chotsutsa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi afika mdziko muno lachinayi masana kudzera ku bwalo la ndege la Chileka mu mzinda wa Blantyre.
nduna yoona za chisamaliro cha anthu yemwenso ndi phungu wa dera la kumwera kwa Lilongwe chakuvuma a Jean Sendeza yapempha anthu mdziko muno kuti achilimike pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo pochita ntchito zosiyanasiyana zothandizira kubwezeretsa zachilengedwe. Iwo anena izi mdera la mfumu yayikulu Maliri pomwe amakhazikitsa ntchito yodzala mitengo yomwe inakonzedwa ndi sukulu ya Luwana. Zambiri mulipotiri. Poyankhula pa ntchito yodzala mitengo yoposa 2500 Asendeza ati dziko lino likupitirira kukumana ndi vuto la kusintha kwa nyengo zomwe zikuchititsa kuti dziko lino lisamakhale ndi chakudya chokwanira. Asendeza anatsindika kufunika kosintha kaganizidwe pofuna kuthana ndi vutoli. Ndunayi kenako inapempha mafumu mdziko muno kuti akhale patsogolo pa ntchito yodzala mitengo. Simkhamba kamwa komanso sinthano kunena kuti dziko lawonongeka, dziko likudutsa munyengo zoyipa, dziko mvula ikukanika chifukwa kuti chilengedwe chidawonongeka. Komanso mvulayo ikabwera ikumabwera mvula ija yodabwitsa yowononganso nthaka. Zimene zapangitsa kuti aluwana komanso mafumu kuno tivomereze kuti tiyeni tidzale mitengo yambiri. Tikatero ndiye kuti tichulukitsa zokolola chifukwa ndiye kuti madzi sazikukolola mbewu zathu komanso tikhalanso ndi malo abwino amene tikhoza kumapumirako. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana, Professor Emmanuel Kaunda, ati sukulu ya Luwana yayamba ntchito yophunzitsa komanso kutukula madera onse omwe ayandikana ndi sukuluyi pa mtunda okwana makilomita 20. Malinga ndi Kaunda, ntchitoyi ithandizira maderawa m'magawo osamalira zachilengedwe komanso kuphunzitsa achinyamata zachilengedwe. Kandi department imene imapanga za nsomba ipita kumene kuchako, kandi department imachita za mitengo ipita kumene kuchako, ngati lero taona tuzala mitengo, lero department imapanga za soybean ibwera konkuno, ngati department imapanga za animals ibwera konkuno. Kuti chitukuko chikhale ngati chapita pamodzi osati kungopanga kungoita skata, kuti tizione kuti masomphenya kapena ma villages amene aja midzi imene ikutukuka. Ana ambiri akuchoka kumene kupita ku university, ana ambiri akuchoka kumene kupita ku secondary, ana ambiri akuchoka kumene kuchako akuphunzira. Mfumu yayikulu Maliri yati ndiyodzipereka pogwira ntchito limodzi ndi boma pofuna kuthana ndi mchitidwe wodula mitengo mdera lawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za nkhalango mchigawo chapakati amagiziwa ati vuto lakaganizidwe likuthandizira kuononga chilengedwe. Iwo apempha anthu okhala mderali kuti asamalire mitengoyi ndi cholinga choti mitengo yomwe yabzalidwa ikule bwino. Nthawi zambiri tikadzala mitengo timaona ngati tathera pompo, koma ntchito yodzala mitengo imayenera kuti dzipite. Pamene tadzala mitengo timoti mtengo uja tiuthandizire ndithu kuti ukhalebe ndi moyo, tiutetezere kuzosiyanasiyana, kaya kuziweto kaya kumoto zonsezo. Tikapata kupanga zimene zambiri ikungofa. Pakadali pano sukulu ya Luwana yati ili ndi mbande za mitengo 20,000 zomwe 7,000 mwa izo azipereka kwa iwo omwe ali ndi malo oti abyale. Bungwe la Civil Society Education Coalition lapempha boma kuti lichilimike pomanga malo ophunzirira msukulu za sekondari komanso m'makoleji. Pempho labwera potsatira malipoti oti ndi ana ochepa chabe omwe amakwanitsa kupita msukulu za sekondari ndi m'makoleji. Tili ndi zambiri mulipotiri. Polankhula pa msonkhano omva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026, mkulu wa bungwe la Educans yemwe amamirira mabungwe omwe si aboma mu mgwirizano wa CISEC alimbani nsapato ati ntchito za maphunziro zikumana ndi mavuto ambiri monga kusowa kwa malo ophunzirira, kulekera pa njira maphunziro kwa ana ambiri mwa zina. Ansapato ati nkofunika kuonjezera ndalama ku ntchito za maphunziro komanso kupeza njira zina zobweretsa ndalama kuti zithandizire kutukula maphunziro. Tiyesese kuti tipereke maphunziro okwanira ku masekondari komanso ku mauniversity kuti ana ambiri azitha kupeza mwayi kwa maphunziro kumene koko. Ndipo nchifake timafuna kuti mu budget imene iyi nduna azachuma apereke ndalama zokwanira ku nduna wa za maphunziro kuti tikhale ndi ma secondary school ochuluka komanso ma university akhale kwambiri. Msapato watsindikanso kufunika kothetsa mayeso a manebu aku primary omwe ati amafuna ndalama zambiri zomwe zithakugwira ntchito zina monga kulemba ntchito aziphunzitsi komanso kumanga malo ophunzirira. Ndipo nduna ya zachuma a Simplex Chitchula-Banda ati ndi okonzeka kuonetsetsa kuti ndondomeko ya chuma yomwe ikubwerayi ikuyankha mafunso
komanso mavuto omwe amalawi ambiri akudutsamo. Ulendo umene tauyamba with hope ndicho cholinga chonena kuti pokamaliza ulendowu wa physical year 25-26 amalawi adzanene kuti zinthu zayamba kuyenda bwino, zasintha mowakomera pachuma. Nduna ya zachumayi yayamikiranso nthumwi za mabungwe osiyanasiyana omwe apereka mfundo zothandizira kuti ndondomeko ya chuma chaka cha 2025 komanso 2026 izakhale yapamwamba. Trust Office, MBC, Lilongwe. Pomaliza nkhanizi na insomitu yake. President Chakwera wati boma limanga malo azawo kachenjede ku PIM ngati njira imodzi yolimbikitsira masomphenya a Mbusa John Chilembwe. A Daniel Chapo awalumbiritsa ngati president wa dziko la Mozambique. Mabungwe ena omwe si aboma ati boma likuyesetsa kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto m'dziko muno. Munali ndine Blessings Chileuka ndi mzangayo Savita Wirima mwakoma nonse.